Is det noe neet gevaarlik, zoe'n tieger in Mestreech? Nae, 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 die höb ich good opgevoed. Jao, jao, jao. Ich waer allein van achter genómme. En d'r zien lui die kómme good mitrieje. Det is hiel leuk. Ich amuseer mich te barste. Waat giefs se 'm zoe te ete? Hiel väöl. Mer väöl biefstuk is waal deur in óngerhaid, huur. Mer 'r luustert mer good, dus ich höb gein kou. Good thoes in de tuin, hè. Jao, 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 det luustert good. Kump good. Dao zien de bure blij mit, hè? De bure, die höbbe gein klage. Veer höbbe ouch gein inbraekers, noets in de buurt.